Ibihe byiza nshuti bakunzi bacu mu makuru dukurikira mu makuru atandukanye no mu biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho hano kuri Local Stories. Tugarutse nanone mu makuru akomeye cyane akomeje kugenda agaruka mu bitangazamakuru bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Ibintu bikomeje kuba bibi cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Abaturage bakomeje kugaragara mu bikorwa bitandukanye, ariko by'umwihariko inkuru irimo iravugwa ku musore witwa Disclaimer yatangiye guca ibintu ku mbuga nkoranyambaga no ku bitangazamakuru bitandukanye, aho uyu musore w'umunyamakuru cyane cyane ukorera ku rubuga rwe rwa Disclaimer wa YouTube yarangije gutabwa muri yombi. Ni inkuru rero yarangije kwemezwa ubu ngubu n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB biciye mu muvugizi warwo Murangira Bitieri. Turaje tuyigarukeho gatoya tubabwira uko bimeze. Turaza kugaruka kandi nanone mu makuru akomeje kugenda agarukwaho mu bitangazamakuru bitandukanye avuga cyane ku nsanganya zabaye mu gihugu cy'u Burundi. Haravugwa byinshi, bamwe bati bashaka guhirika ubutegetsi, abandi bati ububiko bw'intwaro bwatwitswe kubera yuko mu gisirikare henda gukorwa ikijyanye no gucunga imikoreshereze y'imitungo. Ni byinshi birimo biravugwa ku ishya ry'ibikoresho mu gisirikare cyo muri Bujumbura. Turaje nabyo tubabwira uko mu by'ukuri bimeze, aho ibintu bigeze bikomeje kuba byinshi, turabigarukaho. Turaza kugaruka kandi nanone mu bivugwa mu bitangazamakuru bitandukanye, cyane cyane nanone ku Rwanda. Biravugwa neza ko umugabo witwa Nduhungirehe yarangije kugaragaza yuko ibyavuzwe na FARDC byo gusenya umutwe wa FDLR ngo ari amagambo gusa atagira ibikorwa. Ni byatangiye rero kugaragara, ndetse bamwe bakavuga yuko u Rwanda rutangiye kugaragaza rwose ngo ibinyoma bya DRC, ariko abandi bati ibi ngibi ni bimwe mu bimenyetso biba bigaragara neza yuko abangaba kumvikana bigoye. Turabigarukaho. Ni byinshi cyane birimo biravugwa ku mbuga nkoranyambaga no ku bitangazamakuru bitandukanye, ariko reka turambura ayo makuru tubabwiye. Dore nk'ubu ngubu Perezida Paul Kagame yakiriye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Tanzania. Nabyo nitubona uko tubibagezaho turabibagezaho. Reka rero twinjire neza mu bijyanye n'iri fungwa ry'uyu musore ndetse n'umugabo ufite abana b'impanga witwa Disclaimer warangije gutabwa muri yombi. Ngira ngo twari twabagejejeho ikiganiro cyavugaga kuri aya makuru. Ubu noneho rero twabonye amakuru y'ubwino. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje yuko umusore witwa Niyigaba Clement uzwi ku izina rya Disclaimer kuri YouTube yafunzwe. Ese arakekwaho iki? Ngo arakekwaho kwangiza ikintu cy'undi ndetse no kurwanya ububasha bw'amategeko. Niyigaba rero yabanje ngo gushyira ku rubuga nkoranyambaga amashusho y'inzu zari zirimo zirasenywa, avuga yuko yari ifite ibyangombwa byo kubakwa, ngo byo kubaka ishuri, ariko kandi ngo akaba yatunguwe no kubona urwego rw'akarere ka Gasabo rusenya rutanageze aho ikibazo cyabereye. Byarakomeje. Niyigaba avuga yuko rwose ngo yasabye akarere kwisenyera inzu yari ari kubaka, ngo kakabyanga, ndetse bikarangira ngo hoherejwe abo kuyisenya. Umuvugizi w'umujyi wa Kigali Claudine Ntirenganya yahise avuga ko rwose ngo icyangombwa cyasabwe cyari icyo gusana inkuta ebyiri ku nzu ishaje ndetse no gusimbuza amabati, aho kuba ngo guhindura imiterere y'inyubako cyangwa kubaka inshyashya. Urumva rero ko aha byari byatangiye gukomera, byari bikiri mu bijyanye no gusobanura uko ibintu byagenze. Nyuma rero y'uko inkuru ngo y'iyi nzu yasenywe
ibaye ikimenyetso. Niga Bakarema ngo yatawe muri yombi akekwaho kurwanya ububasha bw'amategeko. Ngira ngo murabyumva, byanasaga nuko byari byatangiye guca igikuba ku mbuga nkoranyambaga, mu bitangazamakuru bitandukanye batangiye kuvuga kuri aya mashusho. Bamwe bakavuga yuko ngo byanabangamiraga ituze rya rubanda, abandi bati mu Rwanda nta burenganzira bwo kuvuga buhari. Nyamara bigaragara yuko ari byinshi birimo biragenda bibivugwaho. Umuvugizi rero wa RIB Dr Murangira Bitsiyeri yabwiye umunyamakuru witwa Oswald Mutuyeyezu yuko rwose ngo uyu mugabo yatawe muri yombi. Ati nibyo arafunzwe, arakekwaho kwangiza ikintu cy'undi ndetse no kurwanya ububasha bw'amategeko. Hari icyo rero twaza kubabwira ku ingingo ya 205 mu gitabo giteganya ibyaha ndetse n'ibihano muri rusange, ivuga yuko umuntu wese ushishikariza abandi kwigomeka ku by'amategeko ateganya aba akoze icyaha gikomeye. Iyo rero mu by'ukuri ngo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kirenze imyaka 5 ariko nanone kitarenze imyaka 7. Ngira ngo murimo murabyumva ko uyu musore ashobora kuba agiye kujya muri gereza byibura imyaka 5. Biteye ubwoba. Ibihano bivugwa rero mu gika cya 2 cy'iyi ngingo bikubwa kabiri, ngo bikubwa 2 iyo uko gushishikariza kwangiza ingaruka mbi. No kuvuga ngo nimba iby'uyu mugabo yavuze hari icyo byangije, ngo bagomba kuzakuba 2 iki cyaha cyangwa se iki gihano cye. Naho rero ingingo y'186 muri iki gitabo ivuga yuko umuntu wese rwose ngo kubw'inabi wangiza cyangwa se nanone wonona ikintu cy'undi cyimukanwa cyangwa se kitimukanwa, nawe ngo abakoze icyaha. Wakwibaza ngo se Disikerema n'igiki yakoze cyo kwangiza? Ariko nyine ubwo byanga bikunda hari igihari, tuzagenda tubibasobanura neza. Ngiyo rero abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi 2 ariko nanone ngo kitageze ku mezi 6 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 300 ariko nanone ngo atarenze ibihumbi 500 cyangwa se kimwe muri ibyo bihano. Ngira ngo murumva yuko rero uyu musore byanga bikunda afite ikibazo gikomeye cyane, ndetse byanga bikunda aho yageze araza kuhahombera bikomeye. Reka aho have tube tugiye mu gihugu cy'u Burundi. Mu gihugu cy'u Burundi rero ikibazo gikomeye cyane cy'ibyahiye cyangwa se cy'umuriro ukomeye cyane wakomeje kugenda ugaragara ku munsi w'ejo, ndetse n'amagingo bikaba bivugwa yuko hari ibikiri kuzimwa, cyakomeje gutera ubwoba benshi. Biravugwa yuko umugabo witwa Evariste Ndayishimiye ndetse we rwose ngo ashobora no kuba yavuye mu gihugu nyuma yo kubona ko ngo ibintu bishobora kuba byakomeye. Ndayishimiye avuga hari icyo kandi nanone avuga ku bisasu byaturikiye muri Bujumbura. Ubwo niyo makuru tugiye guheraho ku bijyanye n'ibyabaye. Perezida Ndayishimiye yagaragaje yuko ngo hari abagize ibyago nyuma y'inkongi y'umuriro yaraye yibasiye ahabikwa intwaro mu kigo cya gisirikare giherereye mu mujyi wa Bujumbura. Ndayishimiye rero abinyujije ku rubuga rwe rwa X yagize ati nihanganishije abagize ibyago biturutse ku muriro wadutse mu bubiko bumwe bw'ikigo cya gisirikare kiri muri zone ya Musaga. Duhumurije abarundi bose. Kandi Perezida Ndayishimiye rero muri ubu butumwa yanditse mu masaha y'isa 7:11 z'ijoro kuri uyu wa gatatu nyine tariki ya 2 Mata 2026, yavuze yuko inzego z'igihugu cye ngo ziri mu kazi zireba ku bintu ibyo ari byo byose. Amakuru rero mu by'ukuri
yatangiye agaragaza neza yuko kuwa kabiri tariki 31 Werurwe 2026 aribwo hatangiye guturika ibintu bihereye mu kigo cya gisirikare kiri mu gace kitwa Musaga giherereye mu majyepfo y'umujyi wa Bujumbura. Hagaragaye rero umuriro mwinshi uzamuka. Benshi rero bakomeje kugenda bagaruka kuri ibi ngibi, bagaragaza neza yuko ibintu bishobora kuba biri mu rujijo rukomeye cyane, kuko nk'ubwo ngubwo umuvugizi w'igisirikare witwa General de Brigade Baratuza Gaspard yari yabinyujije ku rubuga rwe rwa X, gusa nyuma aza kubisiba. Yasaga n'aho arimo arahumuriza abaturage, nyamara nyuma yaho aza kubisiba. Abantu bahita bavuga bati ushobora kuba ibyo wari uvuze wari ubeshye. Ngira ngo mu kiganiro byari byaciyemo nabagejejeho kare cyari kiri live. Uyu mugabo rero yaje kunganirwa nanone na Minisiteri y'Umutekano, nayo yagaragaje yuko ibyabaye rwose ngo ari insanganya ryaturutse mu gisirikare, ariko kandi nanone bihanganisha abaturage. Benshi rero noneho barimo baravuga byinshi, baravuga yuko ngo muri iki gihugu hagiye kubamo ikijyanye n'iperereza ku bijyanye n'ibikoresho bigurwa n'igisirikare. Bikaba bivugwa yuko rero uyobora igisirikare Prime Niyongabo ngo ari we rwose wafashe icyemezo cyo kwikoresha iyi mpanuka kugira ngo agaragaze yuko ibyinshi yari yaraguze ngo byangiritse. Biteye ubwoba. Abandi bakavuga bati ahangaha hari hatangiye gukorwa igisa ngo no gushaka guhirika ubutegetsi, ngo bihera ahangaha ngo nakaduruvaye. Mu by'ukuri rero binakekwa yuko kaba kagiye gukomeza mu gihugu rwagati. Nabyo tuzagenda tubikurikirana. Abandi rero bavugaga yuko ngo Evariste Ndayishimiye aribwo yari akigera mu gihugu, ndetse ngo hagomba kuvuka akavuyo mbere yuko ahagera, ariko nanone ngo biza kurangira batayiminze nabi, agera mu gihugu ako kavuyo aribwo kagihari. Nabyo ni ibintu biteye ubwoba. Nyuma yaho abantu baje kuvuga ko ngo yahungiye muri Tanzania, ariko amakuru angeraho bikavuga ko rwose ngo atariyo. Abandi rero batangiye kubeshyera umugabo witwa General Bunyoni yuko ngo ari we washobora ngo kuba yateguye iki gikorwa, ngo mu rwego rwo kugaragaza yuko rero ngo isaha n'isaha yanafata ubutegetsi. Uyu mugabo rero bamwe bakavuga yuko ari kubeshyerwa, kuko rwose ngo nta tubaraga yifitiye, afunguwe vuba. Ibivugwa ni byinshi mu Burundi. Biranavugwa ko ngo bishoboka ko hariya hari sitasiyo ndetse ngo n'ububiko bwa essence bishobora kuba ari byo byateje impanuka. Nabyo ni ibintu mu by'ukuri rero bidafitiwe amakuru ahagije. Turacyakomeje kugenda dukusanya amakuru akantu ku kandi, nihagira ikindi kiboneka tuzababwira. Gusa Burundi burimo buragirwa inama ngo yo gukora iperereza karahabutaka ku bijyanye n'ibyabaye, kuko rwose ngo nihagira ikindi cyongera kuba ngo biraba ari ikibazo gikomeye cyane. Haraba hagiye kuba akavuyo mu gihugu rwagati. Muri Uganda dusimbukiyeho gatoya, General Kayini Rugaba-Muhoozi yafunguye General Namanya anamuhanaguraho ibyaha. N'umwe mu bagabo bari barafunzwe mu minsi yashize, nyamara bivugwa yuko uyu rwose ngo yafunguwe. Mugaba mukuru w'ingabo za Uganda Kayini Rugaba-Muhoozi yafunguye Brigadier General Johnson Namanya nyuma yo guhura nawe akamuhanaguraho ibyaha byose ngo yari akurikiranyweho. Umuvugizi w'agateganyo w'ingabo za Uganda witwa Colonel Chris Magezi niwe wemeje rwose aya makuru mu butumwa yatambukije ku rubuga rwe nkoranyambaga rwa X. Nyamara ariko mu minsi yashize witwa General Kayini Rugaba-Muhoozi akaba yaravuze yuko igihugu cye cyinjiriwe mu bijyanye n'ikoranabuhanga, ndetse bamwe bakavuga ko n'aya makuru yose tubona kuri X ashobora kuba ari ibihuha. Reka twinjire ndetse ari naho dusoreza tubabwire ku bijyanye n'uko Nduhungirehe avuga yuko rwose ngo Kongo ifite ikibazo gikomeye cyane, kuko ngo ibyo bavuga n'ibyo bakora biratandukanye cyane.
ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yatangaje yuko ku gahunda yo kubahiriza amasezerano y'amahoro yashyiriweho umukono Washington DC tariki ya 4 Ukuboza 2025 bisaba gukora rwose ngo ibikorwa bifatika, aho kuvuga amagambo ndetse no gutanga amasezerano adasohozwa. Ibi ngibi rero yabitangaje nyuma y'uko FARDC kwa 29 Werurwe 2026 yatangaje y'uko ngo yohereje umugabo wungirije i Kinshasa ngo atangize ibikorwa nako Kisangani ngo atangize ibikorwa byo kwambura intwaro abarwanyi ba FDLR. Ni kenshi rero DRC n'ubundi yagiye igaragaza yuko ngo igiye gusenya umutwe wa FDLR, ariko kandi ngo bikarangira bibaye igihuha ndetse ngo bikaba ibitabaho. Umugaba mukuru w'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC rero witwa Lieutenant General Nduru Jacques Cyarigonza kwa 29 nibwo yasesekaye ahangaha agaragaza yuko ngo bagiye gusenya umutwe wa FDLR. Gusa mu makuru ngo bigaragara ko naho bihuriye, kuko ubundi ngo washaka gusenya FDLR yayihera rwagati muri Kinshasa, kuko ngo abayobozi benshi mu gisirikare ndetse n'abasirikare bakomeye ngo bakomoka muri FDLR ngo babanza gusenyera aho ngaho. Nduhungirehe rero avuga yuko ngo ariya magambo adafite ibikorwa ntacyo amaze ndetse nta n'icyo azageza ku bijyanye no kugarura ubwumvikane n'amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hagati yayo ndetse n'u Rwanda. Reka rero tugire gutya dusoreza aha, tubashimire ko mwabanye natwe kandi mukomeze mubane natwe 5 kuri 5.